menggendong burung merpati macam ini, gendong-gendong, dilus-lus kesukaannya. Ini dia ya, ini dia digendong-gendong, dilus-lus, bagus bukan sekali, joki kecil nantinya cita-citanya. Ini dia, ini, nah bagus bukan ya, nah ini bagus sekali. Ini ada nanti cita-cita menjadi joki kecil ya, bagus sekali kan, digendong-gendong. Nah itu dia nantinya menjadi joki kecil. Nah itu dia cara mengenalkan adik-adik kecil untuk merawat merpati di dia.